بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. АллахӀа вӀашагӀкхетар беркате долда вай. Вай мехка цхьацца айтта латтача хаттарашта юкъера хаттараш дар-кх вай белгалдеш ӀодоагӀача тайпара. ХӀана аьлча, Ӏаламнаха, цу Ӏаламнахах ладувгӀаш болча наьха ши оагӀув я вай мехка латташ. ТӀаккха дехьа оагӀорахьа, сехьа оагӀорахьа цхьацца ца кхеташ латташ хаттараш да, тӀаккха цу оагӀорахьа ца кхеташ латташ 21 хаттар дар уж. Цар хьаденна долаш да Ганижев Абу, Чумаков Хьамзат, Боро Мухьаммад-Башир, Албакчиев Ӏийса, ЦӀешев Ӏийса, Ганижев Абу керте волаш цу Ӏаламнаха хьаоттадаь хаттар дар. Царна юкъе дар чехка зикар да. الرقص في الذكر، الحركة في الذكر оал цох. Ракъс яхачун деший маӀан халхавалар яхилга дац. Хьал вайцига дукхача наха ракъс яхача халхавалар. Халхавалар дац, ракъс яхачун ший лугӀатагахьа хьадоагӀаш маӀан да, шарӀагахьа хьадоагӀаш да маӀан да. ДегӀа хьедар الحركة яха маӀанашта юкъера маӀан да الرقص яхар, الحركة яхар. Эггара хьалха ракъс яхачун таӀриф дергда вай, التعريف اللغوي. الرقص والرقص والرقصان яхаш да кхо дош. Цун маӀан да الخبب. الخبب. الخبب яхар вадар яхар да зӀамига, вадар. والراكب يرقص بعيره ينزيه ويحمله على الخبب. والراكب يرقص بعيره аьлча, ший тӀа вагӀаш йола инкал чехка дӀаетта аьнна дӀахьоаяр цу тӀа вагӀача саго оал, халхаяккхар яха маӀан да. Цудухьа шке ракъс яхачун лисан Ӏарабача, моллагӀа лисан Ӏараб довзаш волча сага, цу чу хьадийцад хьа ракъс яхачох Ӏохоттаденна хьа мел доагӀаш да маӀан. Значит, хабаб, الحركة яхаш ши маӀан хьадоал цо. ТӀаккха الحجل، الزفن، الرقص яхаш да кхо хӀама цхьан маӀан доагӀаш да. Уж фуд уж? Цар маӀанаш да кхаь маӀан хьатӀадоагӀаш: الإسراع في الحركة، الاضطراب، الارتفاع، الانخفاض яхаш да, из диъ маӀан хьадоал цо. Хьал маьже хьежача хана чехкагӀа маьже хьери, бурал деча хана чехкагӀа бурал дари, кӀезига лакхе лохе дӀа-хьа тоссалуча хана чехкагӀа тоссавалари. Масала, тоссавалари, дӀа-хьа тарсари, вадари яхаш да кхо маӀанашта юкъера хьа маӀан хьадоал вай: الحجل، الرقص، الزفن яхаш деший маӀанашта юкъера. ТӀаккха из хьукам фуд цун тӀаккха? Даьла хьоахавара юкъе. Вот из вопрос мара дац. Хьал вадари, кхоссавалари, дегӀ хьедари мубахь ма дий из, ослангахь дий из да. Вот Даьла хьоахавеш багӀаш йолча заман чухь цу тайпара болх бе мегий тӀаккха? Хьарам даьд из Дала, е хьанал даьд из Дала? Де аьннад из или ма де аьннад из? Вот Дала цох фу аьннад вайга хьааьннар Даьла Элча ма вий, صلى الله عليه وآله وسلم. ТӀаккха Даьла Элчано вайга хьа мел хьекха болаш бола болх, Дала вайга яхаш бола белхашта юкъера болх ба вай хьакхелла долаш да АллахӀо. Цу АллахӀо оттадаьча хьукма цхьаькха хьукам тӀаоттае, цо оттадаьча хьукма кулгаш деттае цхьаькха сага бокъо йоацаш да. Элчано хьадаь долаш да хӀама хьабай вайна хьадаьша, хьабелгалдаьр цу Элчан асхьабаш ба, Даьла раьза хилва царна. Из хаттар дӀачуденнад, эггара хьалха аз фу дергда, тахан Даьла лаьтта эггара йоккхагӀа йолча хьужаре, ЖамиӀатул Азхаре, ГӀалгӀай мехка эггара дукхагӀа мел болаш бола дийша нах цу чу деша багӀа ба. Албаков ИбрахӀим из университет яьккха деша ваьгӀа ва. Чумаков Хьамзат из деша ваьгӀа ва. ЦӀечой ИбрахӀим из яьккха ва. ЦӀечой Адам из яьккха ва. Батиров ИбрахӀим из яьккха ва. Пулиев Мухьаммад из яьккха ва. Ӏо Бурожев Мухьаммад-Башир, кхыбараш, кхыбараш, кхыбараш. Тахан 20 совгӀа зӀамсаг вай ГӀалгӀай мехкара цу Азхаре чу деша вагӀаш ва. 1 миллион совгӀа студент тахан деша вагӀаш, Ӏилманга Ӏодиллача, мастолча хӀаманга Ӏодиллача, латташ дола низамага диллача, укх Даьла лаьтта эггара боккхагӀа бола Ӏаламнах цу чу а бохкаш, дунено признать даь, укх Даьла лаьтта эггара лакхагӀа долаш дола низам долаш латташ йола хьужарешта юкъера хьужаре я из. Ваха-ваха дӀа вайцигара Ингушетера институт Ӏойоаккхаш, Ӏо Москве Ӏоваха, МГУ йоаккхаш моттиг мишта дий, вот Москве Ӏойоаккхаш МГУ, вайцига Ӏойоаккхаш техникум цӀа йистачул тӀехьагӀа, укх Даьла лаьтта юхе мел йиса университет йистачул тӀехьагӀа иштта я хьона Азхар. Эзар шера хьайоагӀаш я из. Цу чу багӀаш бола Ӏаламнах, Хьалуш дола жоп из да хьона. Фактически, кхыча мехка дӀа а ваха, докторски яьккхача нийса ва хьона, Азхаре университет яьккха волаш ва. ХӀана, цига латташ йола программа иштта лакхагӀа йолаш да. ХӀана аьлча, тӀа цар маӀхьад ялх шера я. Цар маӀхьаде латташ йола программа лакхагӀа я Саудовски Араве университет латташ йола программа. Цига маӀхьад яьккхар, цигара университет яьккхачул лакхагӀа ва. Кхы а цул тӀехьагӀа йоаккхаш йола университет цар дирасатул-Ӏулья яле, магистр яле цул лакхагӀа я. Цу тайпара йолаш йола Азхара да дӀатеннад из хаттар. Цу хаттара дӀаштенна, ши жоп деннад цар ракъас яхачун фу яхилга да. Хьалха йоах акхар, хӀанз аз Ӏодийца хӀама белгалдаьча уж бар. Фатава Аманатул-Фатва яхача цар хьаденна жоп да из. Хьукму ракъси фуд тӀаккха? Ракъсан ший хьукам фуд? Ракъс, хӀанз ракъс аьлар, маьже хьеяри, кхувсавалари, адари дий вай из да. الأصل في الرقص أنه مباح شرعا من حيث هو مجرد حركات يحرك بها الإنسان جسده، فإنه كسائر حركات الإنسان المباحة من مشي وجري وقيام وجلوس وغيره, йоах акхар. Эггара хьалха шарӀангахь латташ бола бух малагӀа бар ба? АллахӀо пурам денна, Даьла Элчано пурам денна, де а ца де а сага лоӀам менна латташ дола доакъашта юкъера дакъа да ер. ХӀана, юхе йиса сага маьженаш санна я из. Даьла хьехавеш хана, Даьла ца хьехавеш хана. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يذكر في أحيانه كلها, йоах. Даьла Элча даим Даьла хьехавеш вар. Массайолча хана водаш, воагӀаш, Ӏохайна вагӀаш, хьалгӀатта латташ хана, массайола движени йолаш хана, йоацаш хана. والقاعدة, йоах акхар, القاعدة الشرعية, йоах: أن الأصل في الأشياء الإباحة حتى يظهر دليل شرعي بغير ذلك. Хьал? Массане ахӀлу сунна вал джамаӀат мел болчар диъ мазхӀаба барт тайна основа я. Хьа укх основаца держаться де деза массане. Ӏаламсаг мел волчо, Ӏаламсаг воацачо. ХӀара саго хьабеш мел болаш бола болх шарӀано бе а, ца бе а лоӀам бенна ба, цхьаькха дополнительно шариӀата далил хьога деце, хьал шариӀата далил. Укх хӀама парз да хьона, или хьарам да хьона, или суннат да хьона, или карахӀат да хьона аьнна, цхьаькха далил мел доаллача заман чухь мубахь да из. Ай маӀан фуд укх къаӀидата, йоах Азхаро: أن الأصل في الأعيان والأشياء الإباحة إلى أن يرد منع أو إلزام. ХӀара хӀама хьаде лоӀам болаш да, дополнительно цхьаькха ма делахь аьнна картеха моттиг еце, данза варгвац хьо аьнна атталла моттиг еце. Значит, Даьла Элчангара ракъс ма де, Даьла хьехавеш аьнна нахӀий деза. Хьажал, укх гӀалгӀай мехка, нохчий мехка. ХӀана аьлча гӀалгӀай, нохчий цхьа Ӏаш ба, цхьа мотт кхетабеш ба. ГӀалгӀай мехка, нохчий мехка зикар деш мел бараш хьажий мурдаш ба. Зикар де мегац мел яхачо цу нохчий мехка, гӀалгӀай мехка болча хьажий мурдашка йоах цар. Цу нохчий мехка, гӀалгӀай мехка мел волаш вола Ӏаламсагага иддаӀа доаккх аз, Даьла Элчан цӀерагӀа, Даьла Элчан асхьабий цӀерагӀа, صلى الله عليه وآله وسلم ورضوان الله عليهم, цхьа къамаьл хьадоаладел, Даьла хьехавеча хана ракъс ма де, чехка зикар ма де аьнна, хотта слабый хьадис. Ӏа мел яхар да, Ӏа хьадоаладаьр. ТӀаккха из Ӏа хьадоаладалца кхы цхьа далил дезац, цар чехка зикар де мегаш хилара. ХӀана, вай массане хьа а, са а, вай массане барт тайна латташ основа яр ер, Даьла Элчангара из ма де аьнна цхьаькха нахӀий хьадена мел йоацача заман чухь ер со де езаш волаш хилар. Тавкъиф хила дезаций Ӏибадаташкахь, дера деза, ер да-кх тавкъиф, Дала сона денна луш дола пурам. Цудухьа шке далил да укхаза чу, йоах акхар, из аслу чӀоагӀдеш, иштта долга из хьахайташ, цхьаькха далил хьа ца деначул тӀехьагӀа. Масала, из чӀоагӀдеш цхьаькха цхьа таъкид хьадоагӀе, значит, истихьбаба чу хьашт доал из. ХӀана, цхьа а, шиъ а, кхоъ а, диъ а хьадис хьадоаладаьд акхар, из истихьбаба чу хьашт доалаш хилара. Хьалхардар да ракъса. بينما الحبشة يلعبون عند رسول الله صلى الله عليه وسلم بحرابهم دخل عمر بن الخطاب فأهوى إلى الحصباء يحصبهم بها، فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: دعهم يا عمر. رواه مسلم. Аба ХӀурайрата йоах: Хьабашат мехкара хьабаьхка болаш бола Даьла Элчан асхьабаш бохкар маьждиге чу, маьженаш хьееш, кхувса а луш, гебагӀаш ласта а деш, цхьа болх беш бохкаш. Укх риваятага يلعبون аьнна доагӀа, цхьаькха риваятага يزفنون аьнна доагӀа, цхьаькха риваятага يرقصون аьнна доагӀа. Хьал يزفنون, يرقصون, يلعبون, цхьа маӀан да, маьженаш хьееш, кхувса а луш, гебагӀаш ласта деш, цхьа болх беш бохкар уж. Ловзаш боахкар уж йоах хӀуццу. ХӀана لعب яхар вай Ӏадийца луш да, رقص، زفن яха маӀанаш тӀехьа маӀан да. Ловзаш, хьанех ловзаш боахкар уж, тенкех ловзаш баьхкаб. Цу шке йоах цо: يرقصون, маьженаш хьеэш вац цар, из белх, болх баьб цар, баьбеций? Ӏумаро дӀачувена хьалхагӀа бӀаргабайна болх боацандаь, уж совцабе гӀерташ бутт уж Ӏумара, аьлар цо. Ӏайшас цӀерагӀа дола хьал Ӏумара, Абу Хурайрата дийцад из, Анаса дийцад из, Ӏайшата дийцад из, шиннена, кхаьннена, виънена, пхиннена бӀаргабайнаб из болх. ТӀаккха цу пхинне хьадийца къамаьл хьавӀашка а хетта, хьаюкъ Ӏаламнаха итог яц, ю. Муслима хьадис да ер. Ӏайшата йоах, Даьла раьза хилва цунна: جاء حبش يزفنون في يوم عيد في المسجد، فدعاني النبي صلى الله عليه وآله وسلم، فوضعت رأسي على منكبه، فجعلت أنظر إلى لعبهم حتى كنت أنا التي أنصرف عن النظر إليهم. رواه مسلم. Ӏийд дийнахьа Хьабашай мехкара асхьабаш баьхкар маьждига чу يزفنون, يزفنون, ракъс деш, кхувсалуш, тур тарсаш болх беш боахкар уж. Пайхамаро хьа а йийха, хӀана аьлча цун комнат маьждиге хьачухьожаме, пайхамара белажа тӀа корта ӀотӀа а билла, чӀенг ӀотӀа а йилла, цар лаӀабага хьал, يزفنون لعب, хьал زفن, لعب, رقص цаӀ долга хьахайтар укх хьадисо. Хьийжар со. ШоллагӀа фу Ӏоткхийттар укхаза? Ӏумара хьадисага, Абу Хурайрата хьадисагахьа ракъс деш боахкар мара йоах цо. А укхунгахьа маьждиге дар из, Ӏийд дийнахьа дар из йоах. Ши дополнени Ӏоткхийттар. Хьаэц вай тӀаккха шиъ. وعن أنس, Анаса дийца хьадис тӀехьара хьадис да: كانت الحبشة يزفنون بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم ويرقصون ويقولون: محمد عبد صالح. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ما يقولون؟ قالوا: يقولون محمد عبد صالح. رواه أحمد. أحمد. Имам Ахьмада дийца сахьихь хьадис да ер. Анаса йоах: Хьабашай мехкара баьхка болаш бола Элчан асхьабаш бар. Пайхамара хьалхашка хьал, يزفنون يرقصون шиъ дола дац цо, хьал يلعبون يزفنون يرقصون цхьан маӀанга да хьона. Цхьан маӀанга да хьона. Кхаьнне шоаш бӀаргадайна долаш дола суртий, хьал шоаш бӀаргадайна суртий хьадиса Ӏибараташ да уж, لغة وشرعا цхьан маӀанга хьатӀадоагӀаш да уж. Маьженаш хьеэш, кхувсалуш, цхьа ге багӀаш лесташ, назмаш, укх тӀа Ӏоткхийттар вайна, назмаш йийшар цар кхы. محمد عبد صالح яхаш назмаш ешаш боахкар уж кхы. Ӏайшата цӀерагӀа цхьа къамаьлаш тӀехьара къамаьл доагӀа: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم جالسا, пайхамар Ӏохайна вагӀар. فسمعنا لغطا وصوت صبيان, цхьа оазаш хезар тхона, берий гӀараш хезар тхона. فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар хьагӀетта маьждиге дӀачухьежар, فإذا حبشة تزفن, хьабашаташ боахкар, кхувсалуш, моттиг лелаеш, والصبيان حولها, гонахьа дӀаэтта латташ бераш дар. فقال: يا عائشة تعالي فانظري, Ӏайшат, хьайола, хьажал акхар лелабеча белхага, аьлар цар. Ер цаӀ, шиъ, кхоъ, диъ хьадис да. ТӀаккха укх хьадиса цхьаькха дополнительно риваят доагӀа, ер же ацаро хьадисачарна юкъера долаш да, цхьаькха дополнительно риваят доагӀа, же фу деш баьхкаб хьахайташ. Ер Ӏабдурраззакъа ший Мусаннафа чу дийца долаш дола риваят да, Абу Давуда Сунана чу дийца долаш дола риваят да, из туш доагӀа Анаса цӀерагӀа. لما قدم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم المدينة لعبت الحبشة لقدومه بحرابهم فرحا بذلك. Хьал, пайхамар, صلى الله عليه وآله وسلم, Мадинате хьавенача хана, Хьабашай тӀера хьабаьхка болаш бола Элчан асхьабаш ге багӀаш лестадеш, назмаш еша а ешаш, кхувсалуш боахкаш бар маьждиге болх беш санна, فرحا لقدومه, Даьла Элча хьавара гӀадбаха. Даьла Элча хьавара гӀадбаха. Хьал цхьаькха дополнительно ши хӀама Ӏоткхийттар укхунгахьа, Мадинате из хьавенача хана дар из, и гӀадбаха а дора цар из. ТӀаккха хьал кхо хӀама, пхи хӀама хьадаьлар вай цу хьадисагахьа. Даьла Элча Мадинате хьавеча, арахьара цӀа мел воагӀаш хана яха маӀан доал цун тӀаккха. ХӀана аьлча كان яхачо дукхагӀа болчар истимрар да. Хьабашай тӀера хьабаьхкача цар фу дора, цӀа мел воагӀаш хана пайхамара приветствие йора цар гӀадбахе, кхувсалуш, назмаш ешаш, ге багӀаш лелаш, ге багӀаш лестадеш. Маьждиге чу пайхамара хьалхашка. Ӏийд дийнахьа нийсденнад из. ТӀаккха Ӏаламнах башха баьнна бий цох, Даьллахь, из цар даьр фуд из? Концерт да цар даьр. Значит, цар даьр концерт дале, народный танец мегаш хул-кх, дика да-кх из тӀаккха. Или суннат да эггара кӀезига, хӀана аьлча икърар пайхамара суннат ма дий. Или спортивный занятеш я уж, военный подготовка, значит, военный подготовка или спортивный занятеш уж яле, значит, мегаш хул-кх, суннат хул-кх, даже спортивный занятеш хул, хӀана аьлча гӀазот кийчъялар да. Или Даьла хьоахавар да из. Вот уж кхоккхе жоп хьаденна Ӏаламнах болаш ба. Но амма бакъда кертера жоп малагӀа да цу кхаьннех, именно хьадисага вай ӀотӀахьежачул тӀехьагӀа, Даьла хьоахавара гӀадбаха кхувсалуш бахкабар Анаса хӀама йоахий, فرحا لقدومه, Даьла Элча Мадинате хьавара гӀадбаха кхувсалуш бохкар уж. Значит, вож маӀан хьадоал цунгахь. Вож цхьаькха маӀан хьадоал цунгахь, но кертера маӀан ер да, кхы а фуд, именно цу хьадиса матн да, وجه الدلالة من الحديث، الاستنباط من الحديث، فقه الحديث, хӀама хам хой Ӏаламнаха, хов, хьал цо прямой хьалуш долаш да маӀан да зикр хинна хилара. ХӀана? محمد عبد صالح яхаш назмаш ешаш баьхкаб уж. Хьафиз ибн Хьаджар ал-Ӏаскъаланечо Фатхьул-Бари чу Ӏобелгалдаь долаш да, меттаза дӀаоалаш да зикрашта юкъера ийс дакъа юкъера цхьа дакъа да вай, الثناء على الله ورسوله, АллахӀи пайхамара хеставар, цар цӀераш йоахаш, зикрашта юкъера зикр да, зикр оалаш бохкача хана пайхамар хьавала гӀадбаха кхувсалуш баьхкаб уж, именно зикр оалаш бохкача хана кхувсалуш бохкаш болча наха даь подтверждение из пайхамаро, царга хӀама аьннача сагага сабар де дӀавала аьнна, прямой доказательство да из, тавкъиф да из, Даьла хьоахавеча хана дополнительно мегаш хилара, даже суннат хилара зикр дар. Цудухьа яхар оаха, Даьла хьоахавеча хана зикр дар суннат да. Риъ леладар харцахьа да, барзкъа каяттар харцахьа да, цудухьа цӀогӀа деттар харцахьа да, Ӏай-вӀай яхар харцахьа да. Нагахь хьал дена, цхьа шаккхена воаллаш веце, шаккхена волчунга саго хӀама ца йоах, из кхетамчура ма ваьннавий, дӀахо кхетамчу волча хана дий хьона шийна чам бе, Даьла хьоахавара чам боаккхаш, дӀа а водаш, кхоссалуш, тӀора тохаш, из болх бе мегаш хилара Даьла Элчан суннаташта юкъера суннат да. ШоллагӀа фатва да Азхаро хьаденна. Ер жоп хьаденна цар в 2014 году, 26 сентября. Ракъмул мусалсал ший номер йолаш латташ йола. 222 265 номер йолаш. Укхунга хьаденна хаттар да акхарга Азхарга. ХӀанз вай йийца Азхар, Азхар фий ма хой хьона. ما حكم الرقص في الذكر بقصد التقرب به وبالاعتقاد أن في هذه كيفية الذكر أجرا خاصا؟ Фу йоах оаш, ЖамиӀатул Азхар? Даьла хьоахавара юкъе кхувсалуш зикр деш бохкаш болча наха, укх тайпара оаха кхувсалуш зикр дича АллахӀа гарга гӀоргда тхо, Ӏибадат да ер, Дала къаьстта маьл лургба тхона яхаш. Хьарам да из, парз да из, дича дикагӀа да из, суннат да из, ца дича дикагӀа да из, карахӀат да из, или де а ца де лоӀам болаш да из, цу пхе хьукмах малагӀа хьукм да цун укх хаттара? Нагахь санна оаш хьукм хьалой, обосновать де тхона из. ХӀана аьлча Азхаро обосновать ца деш цхьа жоп хьаденна дац. Цудухьа йоах Азхаро: الجواب، فتاوى أمانة الفتوى да жоп хьалуш дар. Цхьа саг вац, Дарул Ифта я, бӀарчча Аманатул Фатва да жоп хьалуш дар. Акхар йоах: دلت نصوص الشريعة المطهرة على أنه محمود حصوله وممدوح من حصل منه. ШариӀате хьадоагӀаш дола нусусаш, Къуръан аяташи, тхьовра вай Ӏодийша кхыдолаш дола Даьла Элчан хьадисаши, Даьла Элчан асхьабий цӀерагӀа хьадоагӀаш дола къамаьлаши дий, вот уж да шариӀата нусусаш яхар. Цар хьалуш дола маӀанаш да, цу тайпара Даьла хьоахавара юкъе из болх бар суннат да, машруӀ да, суннат да, из де волаш вола саг шарӀано дика могавеш вола дика къонах ва. ХӀана? فقد أثنى الله على عباده الذين توجل قلوبهم وتقشعر جلودهم عند القرآن الكريم. АллахӀо тешал даьд, АллахӀо Къуръан чу хоастабаьб, Къуръан дешача хана дегамашта гӀираш долаш, дегӀамаш дий хьона хош йоагӀаш, дегӀ хьовш болаш бола нах. فيتأثر الظاهر بتأثر الباطن. Чухье, дегашта дий хьона из Къуръан дешаш чам кхетаро, из чам дегӀа маьчанта хьатӀаваьле маьженаш хьаю цар. Цу тайпара болаш бола нах АллахӀа Къуръан чу тешал даьд. وذلك يشمل التلاوة والسماع معا. Къуръан дешар а, назам ешар а, Даьла хьоахавар башха дац. فقال, Дала Къуръан чу سبحانه وتعالى: وبشر المخبتين. Мухбитинашка кхаъ баккхалахь, аз царна ялсмале лургйолаш хилара, аз царна гешт дергдолаш хилара, аз дунен чу имана лорабаьлча арабоахаргболаш хилара, аз царна каш чу паргӀато лургйолаш хилара, маьхьшаре царна атта хургйолаш хилара, хьисаб царна дай хилара яха маӀанаш да цун кхаъ баккхалахь яхараш. Малаш ба уж мухбитинаш? Даьла хьоахавеча хана чехка зикар даь болаш бола нах ба уж мухбитинаш, тӀаккха укх аято хьаяхача хьал, чехка зикар деча нахагахь кхаъ баккхалахь яхаш йолаш ва-кх хьо тӀаккха. Уж ба уж, йоах Дала: الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. Даьла хьоахавеча хана дегамаш кхералуш, дегамашта асар хулаш бараш ба уж. الله أنزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله هدى الله يهدي به من يشاء, йоах Дала. ومن يضلل الله فما له من هاد. АллахӀа Ӏодоссадаь долаш дола Къуръан эггара хозагӀа долаш дола Даьла къамаьлашта юкъера къамаьл да, эггара цӀенагӀа долаш дола къамаьлашта юкъера къамаьл да, шоайла вӀаший тара долаш дола аяташ доагӀа цу чу, Даьлах кхераш болаш бола наьха, Даьлах кхераш болча наьха цӀокамашта хош ухийташ. Цар, хӀана аьлча, تقشعر الجلود, уж къашӀарира фуд, дегӀ хьадалар да из, цӀока хьадалар да из, маьже хьаялар да из, Даьлах кхерон цох асар хиннад, тхьовра Ӏодийцача тайпара. ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله. Цул тӀехьагӀа цар дегӀамаш, цар хьал, جلودهم, цар тӀегӀа дегӀамаш, цӀокаш а, чура цар дегамаш а тем хул АллахӀа яхачох, Даьла хьоахабаьнначул тӀехьагӀа, из моттиг хинначул тӀехьагӀа. ذلك هدى الله يهدي به. Из болх хилар да и наха. АллахӀа ше цу наха дӀабенна болаш бола нийса никъ ба из, Даьла нийса никъ ба из. Из нийса наькъа Дала дӀатӀанийсваь а воацаш, тилвалленар, из нийсве цхьаккха муршид кора а вергвац хьона, йоах Къуръан чу Дала. Хьал я аят прямой доказательство я, чехка зикар де мегаш хилара, лакхе Ӏодийцача тайпара аьнна доказательство да яхар ЖамиӀатул Азхар я. ТӀаккха дӀахо Ӏилма мел дийша, факъихӀ, усул фикъхӀ, фикъхӀ мел дийшача Ӏалам сага ха дезаш да из, وجه الدلالة мишта хила деза من الآية. Хьа укхар йоах: وهذا نص صريح من الله تعالى. Хаьдда валла дӀатӀахьаттахьа дезаш доацаш, ер яхилга деций из ала дезаш доацаш, прямой хьакхетадеш дола насс да. АллахӀа йоах: على أن ما يحصل للجلود من عند قراءة القرآن من القشعريرة ثم لين الجلود والقلوب إلى ذكر الله هو من الهداية التي من الله تعالى بها على القارئ والسامع. Из Къуръан дешаш хана сага хулаш долаш дола хӀама дий, маьже хьар а, тохавалар а, нагахь цар хулаш бола болх, Къуръан дешачоа, ладувгӀачоа АллахӀа ше хьахьийха болаш бола нийса никъ ба, Дала даь дикашта юкъера дика да. والمعنى في ذلك, цун маӀан фуд: أن الأثر الظاهر من انفعال قارئ القرآن أو سامعه بما يقرأه أو يسمعه أمر مستحسن شرعا. Цун маӀан да: Къуръан дешаш волча сага тарсар а, дегӀ хьадалар а, хош яр а, чам хилар а, дега тӀехьа ладувгӀаш вагӀачоа из хилар а, шарӀангахьа дика лоархӀаш Дала маьл луш бола, Дала бе аьнна белхашта юкъера болх ба. Бе ба. Значит, وحينئذ فليس ذلك قاصرا على مجرد اقشعرار الجلد وهو اهتزاز جزئي. Духхьал цхьа дегӀ маьже хьаре, зӀамига цӀока хьаре, цу соцаш дац хьона из тӀаккха. بل كل ما يورث الانفعال من أثر ظاهر على الجوارح حركة أو اهتزازا هو أمر محمود مشروع لا حرمة فيه، بل هو من هداية الله تعالى وتوفيقه لمن أحسن تدبر معاني كتابه الكريم وتأثر بجلال كلامه العظيم، فظهر أثر ذلك على جوارحه وجسده. Цудухьа из Даьла хьоахавеш вагӀаш вола саг, Къуръан дешаш вагӀаш вола саг, е царга ладувгӀаш вагӀаш вола саг, цунна хьахулаш мел болаш бола болх бий, хьагӀаттар а, вадар а, тӀоара тохар а, тарсар а, из берригаш белхашта юкъера болх, шарӀангахьа, шарӀано дика лоархӀаш бола, маьл луш бола белхашта юкъера болх ба, АллахӀа денна хӀидаяташта юкъе хӀидаят да шоана, йоах укхо. ТӀаккха кхы а цаӀ, шиъ, кхоъ, диъ, пхиъ, ялх, пхиъ аят хьадоаладаьд тӀаккха. Цхьаькха аяташ доаладаьд тӀаккха, из Даьла хьоахавеш хана вӀалла тарсаш воацаш, хош йоагӀаш воацаш, зӀамига хӀама хулаш воацаш саг АллахӀа во мишта могаваьв. ӀайегӀа яхаш дола, бӀоагӀаш цун меттехьа болаш боацаш бар уж мунафикъ нах яхаш дола аяташ цаӀ-шиъ доаладаьд. ШоллагӀа йоах акхар: وأما من السنة, тӀаккха хьал, пайхамара суннатагара далил малагӀа дар? Суннатагара далил да йоах акхар. فقد أخرج الإمام أحمد في مسنده وابن حبان من حديث أنس رضي الله تعالى عنه: كانت الأحباش يرقصون بين يدي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ويقولون بكلام لهم: محمد عبد صالح، وأصله في الصحيحين من حديث عائشة رضي الله عنه دون قول محمد عبد صالح. وهذا الجملة مدح للنبي صلى الله عليه وآله وسلم، وهو من جملة الذكر، وقد أقرهم النبي صلى الله عليه وآله وسلم على قولها وهم يلعبون بحرابهم في المسجد. Хьажал, хӀанзчул 10 шу хьалха аз хьадис далил доаладаьча хана, ГӀалгӀай мехкара дукха нах кхы дий хьона раьза боацаш бар, из хьадис основани мичай, далил мичад, вӀалла далил доацаш дола хӀама далил кхувсар яхаш. Далил да из. Прямой доказательство я из. 140 Ӏалам саго, 1000 шера далила доаладаьд из. Азхаро далила хьадоаладаьд из. ФикъхӀах кхеташ мел волча саго из далил долаш цох хьахов, Ӏа къайла ца хьой, Ӏа да миска нах Ӏеха ца бой. Ацаро йоах, пайхамара суннатагара прямой доказательство йоах имам Ахьмада дийца хьадис. Из хьадис да Бухари, Муслима даккха, тхьовра аьларий вай, пхе саго дийцад из, дополнени йолаш, иштта хьавӀашагӀдал из. Хьабаше баьхкар баьхка болаш бола Элчан асхьабаш маьждига чу пайхамар хеста а веш, къувсалуш боахкар, ге багӀаш ловзадеш. Мухьаммадун Ӏабдун Салихьун яха назмаш ешар цар. Хьал из назмаш ешаш йола предложени, из жумлат пайхамар хоаставар да, а пайхамар хоаставар Даьла хьоахавара доакъашта юкъера дакъа да, Даьла хьоахавеш боахкаш хана пайхамара могадаьд уж, халхабувлаш баьхка бац уж, заниматься деш баьхка бац уж, ловзаш баьхка бац уж, цхьаболча наха яхача тайпара, Даьла хьоахавеш баьхкаб уж, Даьла хьоахавара юкъе чехка зикар суннат хилара пайхамара подтверждени яьй. Къади Ӏияза аьннад хьона йоах укхо «إكمال المعلم بفوائد مسلم» аьнна жай даьд Къади Ӏияза. Къади Ӏияз эггара боккха болаш бола хьафиз, икъра хьафиз волаш, Малик мазхӀабера керттера имам волаш, укх хьадиса шархь тохаш метташка Шархь Муслима чу йоах цо: «فيه أقوى دليل على إباحته، إذ زاد النبي صلى الله عليه وسلم على إقرارهم أن أغراهم». Ер хьадисага эггара чӀоагӀа долаш дола доказательство да, из болх бе мегаш хилара, хӀана аьнначул тӀехьагӀа пайхамаро такърир даь, из могадар меттале-м, кхы а делаш из аьннад из тӀаккха. Кхы а делаш из аьннад. Цудухьа цаӀ, шиъ, кхоъ, диъ, пхиъ, ялх хьадис кхы а доаладаьд акхархьа. ТӀаккха йоах акхархьа: «وهذا التحرك، وقد صنف جماعة من العلماء في الاحتجاج للتمايل والاهتزاز في الذكر، منهم الإمام عارف شيخ عبد الغني النابلسي». Ӏаламнаха жукъ жайнаш даьд хьона йоах акхар, Даьла хьоахавара юкъе къувсалуш адам мегаш хилара. ХӀанз царна юкъера Ӏовийца волаш ва Ӏабдул-ГӀани Набулиси ва хьона. ШоллагӀа, шайх-уль-Ӏалламат Абул-Макарим Ӏабдул-Карим аль-Киттани яхаш вола имамашта юкъера имам ва хьона, «Нуджумул-Мухтадин» яха жай даьд цо, кӀезигагӀа дале, цхьа 100 далил доаладаьд укхо хьа пайхамара хьадисаштара, асхьабий къамаьлаштара, Ӏаламнаха къамаьлаштара, 40 Ӏаламсага далил хьадоаладаьд укхо, къамаьл хьадоаладаьд укхо зикар де мегаш хилара. Цудухьа геттара даха дергдац аз. Хьажал, зикар де мег яхаш, аз йоккха хьаяь цаӀ, шиъ запись йолаш я интернета чу. Каждый долаш дола моттиг аз дӀа а хьокхаш, каждый болх аз дӀа а хьокхаш. Цудухьа дӀахо хӀара моттиг ха безам болаш вар вий, цу дӀачухьажа мара везац цунна. ШоллагӀа даьллахь, хьоцани аз дувцаргда, е зикар де мегац яхаш вола Ӏаламсаг вий, моллагӀа йолча заман чу, моллагӀа йолча метташка, дийнахьа, бийсан, оаш аьннача метташка, сабар ду оаш, оаш аьннача метташка дӀатӀавоагӀа со. ВагӀац лете, чуха дае, Ӏоттараш е, яппараш е, цаӀ эше, вож хьатӀаваккхе, хьажа, Къуръани суннати Ӏо а дилла, Элчан асхьабаша лелаяь Ӏамал Ӏо а йилла, салафу-салихьинаша яхар Ӏо а дилла, диъ мазхӀаба бохамаш Ӏо а дилла, цу чу фу доагӀа, цу чу фу доагӀа. Иштта ха, иштта ха. ШоллагӀа, Элчан асхьабаша Даьла хьоахавеш хана тарсаш хинна хилара далил доагӀа «Аль-Бидаяту ван-Нихаяту» яхаш жай да Хьафиз ибн Касира. Цу чу цо хьадувц Ӏан Аби Арака яхачун цӀерах, табиӀинех саг ва Аби Арака. قال, цо йоах: «صليت مع علي بن أبي طالب صلاة الفجر». Ӏали ибн Аби ТӀалибаца Ӏуйра ламаз дир аз. «فلما انفتل عن يمينه مكث». Аьтта оагӀорахьа хьаараваьнна, из аьтта оагӀорахьа хьаверзаш, иштта саца лаьттар из, кӀезига уйла дӀа а яха. Саца лаьттар из. Саца лаьттар из, малх хьалайбаллалца кӀезига. ТӀаккха, ثم قال, тӀаккха аьлар цо. ثم, кӀезига кулг, иштта цхьа тамаш еш, цецваьнна дале, иштта цхьа белха раьза воацаш дале, иштта цхьа уйла дӀа а яха кулг оаге, тӀаккха аьлар цо: «والله لقد رأيت أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم فما أرى اليوم شيئا يشبههم». Валлахьи, Элчан асхьабаш барригаш дага ма боагӀа шоана, боккхий бараш. Хьал Ӏаьла дийна вола зама боккхий бар болаш ма бий, но кхы а боккхий бараш, йоах цо, Абу Бакр, Ӏумар, Ӏусман, вот из ха дагайоагӀа сона, пайхамар юкъе волаш йола ха дагайоагӀа сона. Валлахьи, цар леладаьча белха тархьам бӀаргаяц сона-м тахан. Юхабаьннаб кӀезига нах, цар леладаьчоа. Фу дора цар? «لقد كانوا يصبحون شعثا غبرا بين أعينهم أمثال ركب المعزى قد باتوا لله سجدا وقياما يتلون كتاب الله يراوحون جباههم وأقدامهم». Са хиллалца сужуде лаьтте, рукуӀе лаьтте, Къуръан дийше, Даьла хьоахаве, наб я боацаш, набарах дегӀ юхадаьха болаш, диста бӀаргаш долаш, иштта Ӏуйранга баьнна хилар уж. «فإذا أصبحوا», Ӏуйранга баьнна, Ӏуйра ламаз даь баьнначул тӀехьагӀа, «فذكروا الله», цар Даьла хьоахавеш дий, цар жамаӀат зикар алаш дий, «مادوا كما تميد الشجر في يوم الريح». ЧӀоагӀа мух хьекхаш дийнахьа, из гаьнаш цу михо лестадеш тайпара леста а лесташ, оалар цар зикар, йоах Ӏали ибн Аби ТӀалиба. Хьал ер хьадис насс да. Ер хьадис насс да. Ер Бидаятул-Хидаят чу хьадоаладаьд Ибн Касира. Хьафиз ибн Ӏасакира Тариху Димашкъ хьадоаладаьд ер. Хьафиз Абу НуӀайм ал-Исбахьанечо Хьилятул-Авлия чу хьадоаладаьд ер, иснад хьа а дийца, بإسناد جيد, риджалаш Ӏобийцачул тӀехьагӀа эггара кӀезигагӀа حسن لذاته хьахила дезаш да укхун моттиг. Цудухьа шки къал ер, Хьафиз ибн Ӏабдул-Барра хьадоаладаьд хьадис ДжамиӀул-Ӏулум вал-Хьикам яхача жайна чу. Къади Ӏияза Шифа яхача жайна чу хьадийцад ер, ер хьадис сахьихь да аьнна тешал даьд хьона Албанечо тӀаккха меттел. Хьал ер хьадис даӀиф да яхаш, дехьа-сехьа эгӀа-магӀа дукха бараш болабеннаб. Но тхьовра Албанечо иснад Ӏодагара даь сахьихь да аьнна, хьадис эггара кӀезигагӀа хьасан дарча юкъе чудоагӀаш да. Цудухьа шки из де мегаш долча хӀамашта юкъера хӀамаш да. Хьажал, цхьа последний цхьа къамаьл долаш да из Хьафиз ал-Байхьакъечо доаладаьд. Сунанул Кубра яха жай даьд Байхьакъечо. Хьал Китабу шахӀадат доаладаьд цо. باب من رخص في الرقص, хьалха. Кхоачам бу хьона. باب من رخص في الرقص. Ракъс де мегаш, хьаракат де мегаш хилара, зикр де мегаш хилара, Даьла хьоахавеча хана кхычахьа а, из могадаьчар аьнна далил хьа а доаладаь, укх метташка Ӏали ибн Аби ТӀалибах долаш дола хьадис дийцад укхо: أتينا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أنا وجعفر وزيد. Сои, ДжаӀфари, Зайди вахар тхо, йоах цар. فقال لزيد: أنت أخونا ومولانا، فحجل. وقال لجعفر: أشبهت خلقي وخلقي، فحجل وراء حجل زيد. ثم قال لي: أنت مني وأنا منك، فحجلت وراء حجل جعفر. Ер дӀа цхьаькха хьадисага хьадена къиссат да укхун, дӀа Хьудайбият чура Хьамзата сесаги йиӀиги Макке йиса хиннай, нана енна, Ӏаьла вайза а вайза, Хьамзат, пайхамара даь волча Хьамзата йиӀиг Ӏаьлу хьаийца, цул тӀехьагӀа йиӀиг аз лелаергья сога хьаяь ДжаӀфара аьнна, аз хьаийца ер айса лелаергья аз Ӏаьлу аьнна, тӀаккха пайхамаро хьалкхеваь, ший воӀ санна лелавеш цӀена наха саг хиннав-кх Зайд. ТӀаккха ши новкъост хиннав, ши воша аьнна, пайхамара вошал хеттачарех хиннав Хьамзат из, ер са веший йоӀ я, аз лелаергья, уж къовсаш боахкаш пайхамара тӀа а кхаьча, пайхамаро аьннад: ДжаӀфар, Дала сибата сона тара кхелла саг ва хьо, оамал сона тара яй Ӏа. ТӀаэтта ДжаӀфара хьажал, хьажали, ракъси, зафани цхьа дар вай, кхувсавалар, зикр дир цо, оал цо, гӀадваха. Хьал заниматься деш даь дац, ловзаш гӀадваха пайхамаро баьккхача хана. Зайдага аьлар цо: Зайд, тха цӀена нахах саг ва хьо. ДжаӀфара юххе тӀаэтта кхувсавалар, сога аьлар цо: со хьои, хьо согӀи ва хьона, со цунца кхувсавалар. Но керттера дар фуд, Байхьакъечо ер хьадис хьадоаладаьд. Ракъс де мегаш хилара аьнна дӀа метташка заглавие, цул тӀехьагӀа йоах Байхьакъечо: وفي هذا إن صح دلالة على جواز الحجل. Ер хьадис сахьихь дале, доказательство я ер, йоах укхо, прямой. Хьажал де мегаш хилара. Хьажал фуд? أن يرفع رجلا ويقفز على الأخرى من الفرح. Цу гӀадваха, дий хьона, кулгутара кулгута кхувсалуш, дий, لا إله إلا الله، لا إله إلا الله яхаш кхувсалуш вале, иштта кхувсавалар Даьла Элчан суннат хилара. فالرقص الذي يكون على مثله يكون مثله. Из санна долаш дола ракъс кхувсалуш, удаш, тӀоара тохаш, ер моргге мегаш хул хьона аьнна, укхо далил доаладаьд Сунанул Кубра чу. А хьадис сахьихь, хьадис сахьихь да. Цхьацца болчар даӀиф да ала гӀерте, ца гӀерте, хьадис сахьихь да, сахьихь дац яхачар царна дӀахьокха материал е дӀаде къамаьл да. Хьадис сахьихь да. Кхы а дополнительно, ер ма эшаш дац хьона, ер хьадис. А укх метташка хьадиса, цхьа хьадис кхоачам болаш прямой доказательство я. ТӀаккха Ибн Хьаджар ал-ХӀайтамичо, Ибн Хьаджар ал-ХӀайтамичо из ракъс ма де аьннад яхаш дола къамаьлаш да. Хьажал, Ибн Хьаджар ал-ХӀайтамичо Каффу РиӀаъ яхаш дола жай да Ибн Хьаджар ал-ХӀайтамичо. Цу чу, цу Каффу РиӀаъ чу Ибн Хьаджар ал-ХӀайтамичо Ӏодийцад цхьа новкъа зикрах. Суфиятчар из дой, кхычар из дой. Ну, а бакъда къайдаш хетта-хетта. Риъ леладой, мотт йийте, хӀана аьлча цо Ӏайоах, е тахан леладеш долча цар зикр дац, цхьаккха хӀама дац, хӀана дац аьлча тӀехьа, кхалнаха маӀанахьа вӀаштӀехьа лекхаш, музыка йолаш, детташ, дӀа долаш, этташ, барзкъаш долаш, вай массанега из хьарам да. Из да цо Каффу РиӀаъ чу Ӏодийцар. Фатавал Кубра чу Ӏодийцад цо из мегаш хилари, мубахь хилари. Фатавал Хьадисият чу хьахетта онна тӀаккха къаьстта عن رقص الصوفية عند تواجدهم هل له أصل. ТӀарикъатах боахкаш бола нах Даьла хьоахавеш вӀашагӀкхийттача метташка цу Даьла хьоахавара юкъе шокъа енна яхача хьакхийтта цар деш дола зикр бух болаш дий? Даьда-кх укхо. نعم له أصل, бух ба йоах цо, бух малагӀа бар ба цун? أن جعفر بن أبي طالب رقص بين يدي النبي صلى الله عليه وسلم لما قال له: أشبهت خلقي وخلقي. ХӀана аьлча, ДжаӀфар ибн Аби ТӀалиб, тхьовра Байхьакъичо дийца хьадис дий, пайхамара хьалхашка из болх баьб цо, пайхамаро цунга хӀама аьннадац. وذلك من لذة هذا, пайхамаро даьча кхына гӀадваха дац цо из, ولم ينكر عليه صلى الله عليه, пайхамаро цунна инкар яь яц, ер основани цар деш дола зикр Даьла Элчан суннат хилара, وقد صح القيام والرقص في مجالس الذكر والسماع عند جماعة من كبار الأئمة. Кхы а йоах укхо дополнительно. Вай вӀалла хьадис ца хилча, е шариӀат хьадахьаш хьабоагӀаш бола боккхий имамаш бий, цар Даьла хьоахавеш моттигашка чехка зикар даьхар сахьихь да. منهم, царна юкъера ва хьона Ӏиззуддин шайхуль-ислам ибн Ӏабдуссалам, Ӏиззуддин Ӏабдуссалам, султӀанул-Ӏуламаъ царех ва хьона. Из цкъа а, шозза, кхозза аз аьннача хана, оапаш бувца гӀерт ахӀи яхаш, къамаьл дувцар оаш. Ибн Хьаджар ХӀайтамечо йоах из даьд. Цо из даьхалар-м хаьдда ма дий. Хьал цо из даьхалар хаьдда да хьона, Хьафиз ЗахӀабечо да тариха чу хьавийцав цо зикар даьхана хилар. ХӀана аьлча сахьихь долаш да цо зикар даьхана хилар, бӀаргавайнал, цу нихера заман чухьара ва из Хьафиз ЗахӀаби, мала ва хой хьона. Зикар даьд цо. Ай, ма аьннадий цо, КъаваӀидул Кубра чу мегац ма йоах цо, КъаваӀидул Кубра чу мегац йоах цо, но Зубаду хуласату тасаввуф яхача жайна чу мегаргья, суннат да йоах цо. Кхаь даькъе дийкъад цо цу чу. Цхьаболчар ер жай цун дац ала гӀерташ ба, ер жай цун хилар Азхаре виъ Ӏалам саго тахка а тахка, цун хилар гучадаьнна латташ дола жайнашта юкъе жай да. Укхун чу йоах укхо, дӀаьха Ӏодийцад цо из Даьла хьоахавара вӀашагӀкхийтта зикар дар, цига чу йоах укхо. فنقول, йоах, أن السماع ينقسم إلى ثلاثة أقسام, кхаь даькъе декъалуш ба хьона из болх, йоах. منها ما هو حرام محض, хаьдда хьарам дар да, дукхагӀа болча кагийча наха дехьа-сехьа леладар да, кхалнах, маӀа нах вӀашагӀкхийтта, кхувсалуш, халхабоалаш, музыка лекхаш, вот из хӀама. منه ما مباح, мубахь дар да хьона из, из малагӀа дар да, дӀа назмага ладувгӀаре хьайна, дӀа ачтага ладувгӀаре, просто дӀаэтта халхаваьнна ва хьо, масала, цхьа вайнаьха халхар даьд-кх саго, цхьацца кхалнахаца, маӀа нахаца дац, кхы геттара кӀалтӀулаш, цу тайпара хӀама йоах цо. منه مندوب, кхоалагӀдар суннат дола доакъашта юкъера дакъа да, وهو لمن غلب عليه حب الله تعالى, АллахӀ везар совдаьнна, فلا يحرك السماع منه إلا الصفات المحمودة, дика куц мара цо хьоастадеш, цу тайпара ваьлча суннат да аьнна, кхаь даькъе дийкъад цо, из кхаь даькъе Ӏо ца дийкъаш ваха моттиг яц хьона, имам Набулсечо йоах. Хьажал, цу Ӏиззуддин Ӏабдуссаламо зикар даьхана хилара имам ЯфиӀийчо цох деш дола къамаьл хьоадергда вай. Имам ЯфиӀийчо цох деш дола къамаьл хьоадергда вай. Хьажал, Ӏиззуддин Ӏабдуссалама ер жоп ма дий укхаза чу мегаргья аьнна. ШоллагӀа, قال الحافظ الذهبي, чу йоах китаб «العبر في خبر من غبر» яха жай долаш да. الجزء الثالث من سنة 547, 700 шу кхаччалца цу юкъе хинна болаш бола Ӏаламнах, цу юкъе байна болаш бола Ӏаламнах белгалбеш да из. 30 том йолаш дӀа чулатташ да жай, печатать даь, хӀара Ӏаламсага доступни долаш. Цу чу йоах укхо, Ӏиззуддин Ӏабдуссалам вувцаш ва ер. وعز الدين شيخ الإسلام أبو محمد عبد العزيز بن عبد السلام بن أبي القاسم السلمي الدمشقي الشافعي ва из, йоах. 78 году Ӏаваьв из, Фахруддин ибн Ӏасакирга Ӏилма дийшад цо, وبرع في الفقه والأصول والعربية. ФикъхӀ Ӏилмангахьа, усул Ӏилмангахьа, Ӏарбият Ӏилмангахьа кхы кӀоаргагӀа ваха йиш йоацаш кӀоарга чу вахав из, ودرس وأفتى وصنف وبلغ رتبة الاجتهاد. Жопаш телаш, Ӏилма хьехаш, жайнаш яздеш болх баьб цо, иджтихӀад дарже хьалкхаьча, ше шарӀангара жопаш хьадоагӀаш дарже хьалкхаьча Ӏаламсаг вар из. وانتهت إليه رياسة المذهب مع الزهد والورع والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر والصلابة في الدين. ШафиӀий мазхӀаба кертера жоп цунга дӀакхаьчадар, цун заман чухь Даьлах кхерар чӀоагӀа долаш волаш, дина балха латтар чӀоагӀа долаш волаш, амар-нахӀи дар чӀоагӀа долаш волаш, цу тайпара вар из. كان مع شدة فيه حسن المحاضرة بالنوادر والأشعار يحضر السماع ويرقص. Иштта волаш а зерте хьаухаш вар, зерте назмашка ладувгӀаш вар, Даьла хьалха ладувгӀаш вар, чехка зикар деш вар хьал, يحضر السماع ويرقص вар. Ӏиззуддин Ӏабдуссалама Даьла хьалха хьавенача метте чехка зикар даь хинна хилар бакъда. ШоллагӀа «مرآة الجنان في معرفة ما يعتبر من حوادث الزمان» яхача метташка имам ЯфиӀий ва. Имам ЯфиӀий дӀа 700-х годах дӀакхалха боккха бола имамашта юкъера имам ва. Укх метташка Ӏиззуддин Ӏабдуссалам Ӏовувц цо. Цу метташка йоах цо: «يحضر السماع ويرقص», хьаухаш зикар деш вар. Цига Ӏийна вац ер хьалха, укхо фу йоах хьал, قلت йоах. وهذا, цо ракъс даь хинна хилар дий, Даьла хьоахавеш метташка чехка зикар из деш хинна хилар дий, удаш, кхоссалуш, тӀоара детташ, مما شاع عنه, хадда даьржа а даьржа, وكثر شهوده, тешаш дукха а болаш, وبلغ في الاستفاضة والشهرة مبلغا لا يمكن جحوده. Цхьаккха саго из инкарло йиш йоацаш дунен ховш латташ дола хӀамашта юкъера хӀамаш да уж. Са волча цкъа цхьа кегий нах баьхкачарна из хатта цхьа кӀаьнк юкъе волаш цхьа жай дахьаш вена, Ӏиззуддин Ӏабдуссалама Ӏа мел ховча мажлисе зикар даьд, яхад Ӏа аьлча, аз аьннадар яха дац аз, со вац из яхар. Из яхар ва ЗахӀабий, Ибн Ӏасакирий, ЯфиӀий, Ибн Хьажарий яхар аз. Аз яха дац яхаш дош хьа а лаьца Ӏочукхессаяр оаш из. Вож ераш ба аз яхар яхар дӀа а даьккха, гӀиш оал цох. Из шун тийша белхашта юкъера тийша болх ба. ХӀана, жай дахьаш хьавеча Ӏалам саг ва яхаш хилча, дий хьона, хьайна бакъдар гучадаьнначул тӀехьагӀа из ийца дӀаваха ма везий хьо, везацарий? Хьажал, аз ях, со вац из яхар. Дуне да из яхар, ях аз, дуне. Ӏиззуддин Ӏабдуссалама чехка зикар даь хинна хилар каждый мажлисе, Даьла хьоахавеча метташка хаьдда да. Ну, каждый яхар фу яхар да хьона? Большинство. ХӀана аьлча хӀара мажлисе даьд цо аьнна тешал де йиш мичай вай? Ну, деш, постоянно деш хиннав из. Массанахьа зикар деш хиннав оал зикар деш йолчох. Из могадеш волаш, из деш волаш, цу зикар деча наха юкъе хьаухаш хиннав из. ТӀаккха йоах укхо: «وذلك من أقوى الحجج». Е цо даь долаш дола зикар дий, эггара йоккхагӀа йола доказательство из йоах укхо чехка зикар де мегаш хилара, хьанна, «على من ينكر ذلك من الفقهاء على أهل السماع من الفقراء». Моллашта эггара йоккхагӀа йола доказательство из да, зикар де мегац мел яхаш вола молла вий, цун доказательство йоах Ӏиззуддин Ӏабдуссалама даь. ХӀана? Сенна из доказательство? Е йоах укхо: «صدور ذلك عن مثل الإمام الكبير». ХӀана аьлча цу тайпара волча имамо из болх хьабар. «الذي سبق أئمة زمانه بدم». Цун заман чу мел волча имамал керте волаш, «بل سبق كثيرا من السابقين المتقدمين على أوانه». Ший заман чу меттале цул хьалха бӀаьшера керте хинна болаш бола имамашта керте волаш, кхы тӀехьагӀа-м цу тайпара имам вена мича венав, цу дарже дӀакхаьчача моллас могадаь долаш дола зикар мишта отрицать ду оаш, моллаш, шоана фу хов цох, йоах укхо. ТӀаккха йоах: «قلت», ЯфиӀий ва ер яхар, «وكان عز الدين المذكور يصدع بالحق», мишта вар хой хьона, йоах цо, бакъдар дӀаоалаш волаш, «ويعمل به», бакъдолчунца мара Ӏамал еш воацаш, «متشددا في الدين», дина белхагахьа хаьдда болаш бола болх мара хьаэцаш воацаш, «لا تأخذه في الله لومة لائم», наьха бехках шо шек воацаш, кхераш воацаш, «ولا يخاف سطوة ملك وسلطان», паччахьо шийга хӀама алар кхераш воацаш, «بل يعمل بما أمر الله», Даьлеи пайхамаро яхар мара деш воацаш, «وما يقتضيه الشرع المطهر», цӀенача шариӀато яхар мара деш воацаш, «ويأمر بالمعروف وينهى عن المنكر», амар-нахьи деш волаш, амар-нахьи деш волаш, «كأنه رضي الله عنه جبل إيمان», иман лоамашта юкъера цхьа лоам бар-кх из, йоах цо, болх боацаш бола, тӀаккха цу тайпара динах кхета а кхеташ волча Ӏалам саго мишта дергдар из чехка зикар, из мегаш ца хилча, хьо Дала дукха воахаварг, йоах ЯфиӀийчо. Хьажал, уж-м дийца варгвац, цар къамаьл дийца варгвац. 40 Ӏалам саго хаьдда зикар могадеш цар хьатӀаийна жоп аз а хьагулдаьд кхы меттале, тӀаккха моллагӀа волча Ӏалам сага хьакорадоагӀаргда, гуллургда из. Цудухьа чехка зикар дар Даьла Элчан суннат да. Хьажал, вай дицлаччалгӀа Ӏаламнах башха баьнна хаттар из ларг. Боккхий Ӏаламнах. Хьажал, лаьттан букъ тӀа мел волча саго мег йоах яхац хьона вай. Из зикар де хьарам да аьнна жоп денна Ӏаламнах ба, Къуртубий царна юкъе чу хьо вай. Из де мегац, ца деш дикагӀа да яхаш бола Ӏаламнаха юкъера Ӏалам саг ва Ибн Хьаджар ал-Ӏаскъалани, цу юкъе чу хьо вай, дукха инкарло яьчарех ва из царна юкъе. Аз цкъа жоп деннадар Хьафиз ибн Хьаджар ал-Ӏаскъалани ва, из зикар де мег аьннар, аьннар Хьафиз Суютий вар, хӀана, цхьан шин Ӏалам саго цун сноскаш хьа а йоалаяь цу чу. ТӀаккха Хьафиз Суютийчо Сайф ал-КъатӀиӀ яхача жайна чу хьадоаладаьд из, тӀаккха цун цӀерагӀа мара доаладе йиш йолаш дац. Из жай цун долаш дале, цо аьнна хилац. ТӀаккха Ибн Хьаджар ал-ХӀайтамийчун жоп башха даьннад шиъ. Каффу РиӀаьчо цо аьннар мегац яхаш да, укхаза аьннар мег яхаш да, цига аьннар белгалдаьд цо, ше малагӀдар дувц. Ӏиззуддин Ӏабдуссалама жоп иштта башха даьннад, Ӏиззуддин Ӏабдуссалам начале даь болча белхашта юкъера болх ба из, хӀана, Шазили тӀарикъата волаш, Абу Хьасан Шазилийчунга вирд лаьца, цул тӀехьагӀа цар мурдий устаз волаш хьавена саг ва из, до этого цунца гулвалалехь хиннав из, исмул муфрадаца Даьла хьоахаве мегац, зикар де мегац яхаш хиннав из. Жоп да цо КъаваӀид Кубра яздеча хана хиннар. Цун биографи, сират Ӏодеча хьахиларгда хьона. Хьивар яьй цо Абул Хьасан Шазилийчунца. Первый хьиварах кхийттав из ше харцахьа валар. ХӀана? АллахӀ, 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 АллахӀ яхаш Даьла хьоахаве мегац аьнна хиннад цо. ХӀува, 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 хӀува яхаш Даьла хьоахаве мегац. ХӀана? Даьла хьоахавеш хилча обязательно жумлат хила еза. Ӏохайшача, сразу цунга хаттар хьахаьттад Ӏиззуддин Ӏабдуссаламо. «واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا» яхача аятах йоах. Ӏуйранашка, сайранашка Даьла цӀи яха, малагӀа я Даьла цӀи? АллахӀ я, йоах цо. Кхы хьивар яь яц цо. Цу метташка тоба а даь, кулг лаьца юххе Ӏохайна, АллахӀ, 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 Даьла хьоахавеш, хьагӀатта чехка зикар деш волаш дӀавахачарна юкъера из ва, чехка зикар дечар тхьамада волаш, цар имам волаш. Цудухьа хьарам да аьнна хеташ, хьарам да аьнна ваха. Карахьат да аьнна хетар, карахьат да аьле ваха де безамаш ба оаха, но нахага дӀаала хьажал, из хьанал да, из мегаргда, из суннат да аьнна, ахьлу суннат боккха Ӏаламнаьха тоаба я, цар основани Къуръан аят, пайхамара хьадисаш я, е чухьа баккхал основани яц вай. Къуръан аят основани яц хьа, пайхамара хьадис основани яц хьа, асхьабий къамаьлаш тӀехьара основани яц хьа, иджмаӀа основани яц хьа, Даьла возаллар къияса основани ма яц хьа. Амма бакъда, укх метташка йоах укх Нуджумул МухӀтадин чу Абул Макарима, аз яхар йоах укхо, валлахӀи, из мегац мел яха волча Ӏаламсаго дийцар, вай массане дувцар ма да йоах. ХӀана аьлча цар Ӏибараташка хьажача, йоах, кхалнах маӀанах вӀашагӀкхийтта, музыка лекхаш, болх беш, моттиг еш, яхаш, вай массане отрицать деш дар да из. Но амма бакъда Даьла хьоахаве Ӏо а хайша, цох чам хинна, хьа а гӀайтта, кхувсалуш болча наха из мегац лаьттан букъ тӀа Ӏаламсаго ала йиш ма яц йоах цо, хӀана, цхьа основани цо хьа ца йоагӀандаь, мегац ала, шоллагӀа из мегаш хилара дуккха хьадисаш, далил хьадоагӀандаь йоах цо. Хьажал, тахан гӀалгӀай мехка, нохчий мехка латташ бола хьажий мурдаш деш дола чехка зикар дий, Илисха-Юртара Хьажо хьахьийха чехка зикар дий, Даьла Элчано хьахьийха чехка зикар да шоана ший асхьабашта. Асхьабаша вайна хьа а денна, ахьлу сунна вал джамаӀат болчар деш хьа а боагӀаш. Кхетар кхета, ца кхетар ма кхета, дечо де, ца дечо ма де, сона сага хам бац. Из АллахӀа хьийха болаш бола нийса наькъаш да, кхы нийса никъ ба, Дала нийсвар нийсвеннав, Дала туллар туллав. Дац яхе, хьа вале Ӏа ховш. Ӏа мел яхар да хьона, Ӏа сона из дац яхаш доказать дой, мишта доказать дой? Къамаьлаш кхаь сахьата дувцаргда ма дий, хьанехк йоах, минехк йоах. Къуръан чура хьа а лаха, пайхамара хьадисагара хьа а лаха Ӏа сона доказать дой. Асхьабаша леладаьчура хьа а лаха Ӏа сона доказать дой. Ӏа мел яхар да хьона. Цудухьа шке боккъал нах вӀаший гӀерта ма гӀерта цу хӀаман тӀа. Дечо зикар де, ца дер ӀаддаӀе. АллахӀа товфикъ хьал, цу зикара юкъе Илисха-Юртара Хьажо доахаш дола дешаш. ӀулаллахӀ, ӀалаллахӀ яхаш дола ши дош да. Ал-МутаӀали ва АллахӀ. المتعالي عما يشركون. تعالى الله عما يشركون Къуръан чу хьайоагӀаш я мадда. Цу тайпара из Даьла хьоахавар суннат долаш мегаш дола дешаш тӀакхир дешаш да, лакхе вола Даьла оал-кх вай. Ай цаӀ мара воацаш, чӀоагӀа волаш вола Даьла, вӀалла новкъост воацаш вола Даьла. Илисха-Юртара Хьажийга хаьттача хана, ва е зикар мичахьара денад де дешаш? Даьллахь, Къуръан чу хьадоагӀа шоана ма аьннадий цо. МаӀан фуд цун? لا إله إلا الله маӀан, цун маӀан цхьаъ да шоана аьнна цо. Дий да, لا إله إلا الله, АллахӀ воацар Даьла вац, على الله, АллахӀ мара Даьла вац, على الله, АллахӀ мара Даьла вац. على الله، على الله، على الله، على الله، على الله، على الله яхаш даим яха йоах цо, дега тавхьид Ӏочуоттадаь, тавхьид чӀоагӀдаь, иблис аракхоссаш, чӀоагӀа да хьона из. Ла, мича хана لا إله إلا الله яхе, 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 тӀаккха على الله яха, على الله яха, على الله яха, тӀаккха هو، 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 هو яхаш дола зикар де мег, из ший макъамаш я. Мегаш дий из, мегаш да. Суннат дий из, суннат да. Маьл бий цун, маьл ба. Къуръан чу бух бий цун, ба. Салаф-ус-салихьин бух бий цун, ба. АллахӀа товфикъ лолда вайна, АллахӀа нийсдолда вай. Дала дикача хӀамангахьа вӀаший барт эца хьоагӀе болба вай. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.